Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsiran ila yaumiddin, amma ba'd. Kaum muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, terdapat 3 amalan yang utama yang perlu dikerjakan oleh setiap muslim pada bulan Ramadan yang mulia ini, berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang senada, yaitu ibadah puasa yang merupakan salah satu rukun Islam yang hukumnya adalah wajib, manakala 2 amalan sunat yang sangat digalakkan mengerjakannya, yaitu salat tarawih dan menghidupkan malam Lailatul Qadar. 3 amalan mulia ini terangkum senada melalui sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mulia, "Man shoma Ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Sesiapa yang berpuasa di bulan Ramadan dengan iman dan pengharapan, maka dosa-dosanya yang terdahulu diampunkan. Man qama Ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sesiapa yang mendirikan salat tarawih pada bulan Ramadan dengan iman dan pengharapan, maka diampunkan dosa-dosanya yang terdahulu. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Sesiapa yang menghidupkan malam Lailatul Qadar dengan iman dan pengharapan, maka diampunkan dosa-dosanya yang terdahulu. Ketiga-tiga hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, perhatikan baik-baik 3 hadis ini. 3 hadis ini tidak hanya menyebut amalan-amalan dan pahalanya, namun Nabi SAW juga menyebut syarat dilakukan amalan itu untuk mendapatkan pahalanya, yaitu imanan wa ihtisaban, yaitu berdasarkan keimanan dan pengharapan. Maka setiap muslim perlu mengetahui bahawa syarat suatu amalan untuk mendapatkan pahalanya bukan hanya pada ibadah puasa, tetapi juga pada semua ibadah yang lain. Ibadat solatnya, hajinya, sedekahnya, dan ibadat-ibadat yang lain. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, apakah yang dimaksudkan dengan iman dan ihtisab, yaitu pengharapan? Iman menurut pegangan ahli sunnah wal jamaah, yaitu keyakinan hati, ucapan dengan lisan, dan pengamalan dengan anggota badan. Maka iman itu ialah pengakuan yang melahirkan sikap menerima dan tunduk kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Manakala ihtisab, seperti mana yang dinyatakan oleh Al-Khattabi rahimahullah, ia menyatakan yang dimaksud ihtisab ialah berhubung tentang niat, yaitu puasa untuk mengharap balasan baik dari Allah. Jika seseorang berniat demikian, ia tidak merasa berat dan tidak akan merasa lama ketika menjalani ibadah puasanya. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, ihtisab akan mendorong seseorang hamba untuk terus taat dan meningkatkan amal solehnya. Harapan ataupun ihtisab ini berbeza dengan angan-angan. Sebagai contoh, orang yang berharap menjadi baik, maka dia berusaha melakukan amalan orang yang baik. Namun orang yang ingin menjadi baik, tetapi dia tidak berusaha untuk melakukan kebaikan, maka orang ini tertipu dengan angan-angan dirinya sendiri. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, apabila puasa dilakukan dengan iman dan pengharapan, maka tentu
hati semakin tenang, lapang dan bahagia. Ia pun bersyukur atas nikmat puasa Ramadan yang dilaluinya itu. Hatinya tentu tidak merasa berat dan susah ketika menjalani ibadah puasa, sehingga ia pun kelihatan berhati ceria dan berakhlak yang baik. Perkara ini menunjukkan bahawa itulah orang yang berpuasa dengan benar. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, perlu kita ketahui bahawa setiap kali iman dan ihtisab pengharapan itu menjadi sempurna pada diri seorang muslim, maka akan bertambah pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini menunjukkan bahawa asal amalan pada ibadah-ibadah itu ialah amalan hati yang berupa ketergantungannya, keikhlasannya, kecintaan dan pengharapannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang beriman itu berbeza-beza dalam tingkat keimanan dan ihtisab mereka. Allah menyatakan tentang puasa, "Wassiyamu li wa ana ajzi bi." Dan puasa itu adalah untukku dan akulah yang membalasnya. Kerana sesungguhnya puasa itu adalah rahsia di antara hamba dengan penciptanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga orang-orang yang beriman, tingkat amalan mereka juga berbeza-beza. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa ta'ala, ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. Dan kami wariskan kitab kepada hamba-hamba yang kami pilih. Maka ada di kalangan mereka yang menzalimi akan dirinya, ada pula di kalangan mereka yang bersikap bersederhana, dan ada di kalangan mereka yang berlomba-lomba melakukan kebaikan-kebaikan dengan izin Allah. Yang demikian adalah keutamaan yang besar. Juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-mu'minul qawiyyu khairun wa habbu ila Allah minal mu'minid dha'if wa fi kullin khair." Orang mukmin yang kuat lebih baik dan lebih dicintai oleh Allah daripada orang mukmin yang lemah, dan semua orang mukmin itu adalah baik. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, maka marilah kita bina semua ibadah yang kita laksanakan itu berasaskan iman kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan ihtisab kita, pengharapan kita mengharapkan pahala baik hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.